Tingnan mo, lakas ng tubig. Ayan, papalabas yan, papuntang bayan. Magmumula dyan, papuntang Ungot yan. Ito yung creek. Tingnan mo ang lakas ng tubig. Ang lakas. Oh. Ha? Sobrang lakas. Halos 1 meter yan. Papunta, pabagsak lahat dito yung tubig eh. Tayo man yan, na po sagling sawap. Yan po. Bakit kayo po kaya nga, kung maging problema na? Ali po, keni na kayo po. Go kanya po, kunwari. Keni kayo, oh. Yan, ken, abot na, abot ing kayo. Mayabot ya. Apin tang gate niyan para keng kayo, para garahe. Abot na eh. Sana po misara yan eh po. Para garahe yan. Tay, saglit pin po. Istorban ko po. Pakikay pong bagya. Sara ya pong bagya. Dapat pakit naman po na pwede yang gokan. Bang na nga intindihan. Keno ka pong gilwal. Yan. Pwede yan naman kasing gokan, no? Abot na yung tatay. Lemi tatay. Gokan ya po keng lalam, tay. Opo. O. Agak na yung tatay, abuklat na eh. Ampo ta keng babo po. Ampo yung babo. Keng babo, malyari-yari. Pwede yan naman mag-aok keng babo. Agak na yung tao. So, reni dapat aduang deni, deng aduang bakante, mitakpan la. Ampo yung babo. Di ba? O, sige po. Marakal po salamat. Ini ne. Opo, ampo yung metung. Kasi metung man yan, agyu ne mu ning metung eh. Ing katlu na, abot ne po. Hindi na ne. Ali na ing abot ing katlu. Opo. Hindi na ne. Ali na ne po. Okay. So, ayan. Ikit me ken, ha? Kanya na-design me nang buri mu naman buri ken. Makanta ya naman ketang gate na malati. Okay?